Arvatkaas kuulkaa, hyvät ystävät, mitä. Jouduimme aloittamaan alusta. Aivan alusta. Jes, jes. Guys. Come back. Yes. Squeeze through like a boss. That is right. Now let's get the fat guy. Tinderbox. Lantern and yes. There's a lockpick. How amazing is that, my friend? How amazing is that lockpick you gave me? Oh no! It's Satan! Satan! Jesu Cristo, take it up your bum, mate. Oh no, I got a heart attack. Nothing in there. Yosh. So far, so good. Rust key. No. You go in there. Surprise, motherfucker. Moi. This is not nice. Fucking beer. Bitches from the underground coming up my asshole. Bitches of the underground coming into my asshole. Bitches from the underground coming up my asshole. Bitches of the underground. Do I hear him? Mementos. The corridor has collapsed. Well, no fucking shit, Sherlock. I'm not scared of your shitty games, bitch. You need to fucking vanish from my life. Let's go, chair. You go first. Palaskohan se omalle paikalleen sitten? Ei, no se on hyvä. That's good. Mr. Soldier. I've been locked in here for 2 years now. I'm beginning to go insane. Well, you just did, mate. You gave me a... bleeding ass, so thanks. Thanks for that. Tinderbox. There, no. No, no. Gonna yog go now. Thank you.
Scary bitch. Oh niin, sillä oli toinenkin puoli. If I remember right. Few cuts and bruises. Nice. I think he's here. No, that's not water, that's poison. Kiva juttu. Mä mieluummin ehkä jätän sen auki, koska... No, vaikeampi se on laittaa auki sitten, kun mä joudun juosta täältä pois. Niin. Forget about it. Okay, what do I need? I need some nothing really, is it all that? Well, what the fuck is this then? Few cuts and bruises. Crystal clear. Well, wow. So doge. So much usefulness. Just a candle. I freaking went there for that only. Like, what the hell? Just hoping that I can go now. No, still, no, okay. Fuck you in the ass. Mä taidan vieläkään ottaa sitä. Sit kun mä meinaan kuolla, niin sitten... Sitten otan sitä vähän, niin kun laittomasti. Where the fuck are you? Where the fuck are you? Fucking cocksuckers. I meant cockroach suckers. So fun. So much fun. Niin paljon fania. Nice. Fucking nice, man. Where do I need to run now? Where do I need to run now? Well, Jesus fuck, where is the thing that I need? Onko mulla on minkäännäköistä niinku objektiivia tässä, että... You need to find another way out. Well, no shit. But where's the key? Oh, shit. Where is the key? That remains the real freaking question. Is it on top here? No. Okay. Nothing there. No use, seriously. Fuck's sake. Yeah, just die. Just die. All of ya. All of ya! I love you. Nope. Can't handle that, can you? Well then. Where is the monkey business guy? No. Is it behind the ass of the lion? No. Mitä helvettiä mä nyt sitten niinku teen? Any ideas? Ettei sitten vaan ole kuitenkin vaan sitten niinkun tiedätsä. Tiedäthän sä. Siellä tuolla. Täällä. Mä en oo kattonut nimittäin täällä. Täällähän se tietysti on. Eikö ole? Eikö?
siis täytyy käyttää näitä. Eikö? Fuck. Älä va... No! Oi. Pääsin pois. Okei, okay, alright, okei, okay, let's go. Vielä ihan loppuun käytöstä. Come on. Come on. Missä sä oot, ystäväin? Crystal clear, still. Älä hyppää mun niskaan, please. Wherever you are. Siinäkö se? Ensimmäinen osa. All right. Okay. There was... basically nothing. Mä luulen, että se on tullut varmaan kolmonenkin tai... Okei, okei, alright. No, kiitos kun katsoitte. Jättäkäähän tälle videolle tykkäyksiä, jos piditte siitä ja haluatte nähdä seuraavan jakson. Ja kuten aina, se on moro!